Kanalıma hoş geldiniz. Kazan işime herkese selamlar. Genel ama bir game yeni bir buzzer değişimi nasıl yapılır sonra göstereceğim. Cihazımızın arka kapağını çıkardıktan sonra yıldız tornavida cihazımızın tornavida ellerini çıkarmamız gerekiyor. Kenarlarını hafif şekilde açarak arkadaşlar. Çıkardıktan daha sonra yıldız tornavida ile gördüğünüz gibi buzzer kapağımız ve buzzer'ımız burada. Böylelikle tekrar yerine takarak Bizim hesapta galiba 175 var, unutma. Doğru mu? Bak sen. Harcam mı? Tamam. Bak ayın 19'una kadar bak bir trilyonda bahsediyorum. Yok canım. Bak ya. Kaldı mı? Veririm yani. Eksik o kaldı mı? Adam ya. evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.